Nos a tende ku nan ker bin na e adrès aki, na Weg Cerro Preto 58M, pero nos no ta deseá nan den e bario pasobra ku nan tin tur sorto di hende den nan lugar, hende di adikshon, hende di sikiatra, ke men hende ku ta mester nan respaldo, nan tin hende ku Alzheimer, nan tin tur sorto di hende. E problema ta ku anos ta biba den un bario hopi keto, bario di hende grandi, manera bosnan mes por wak nos bario. Nos no ta deseá nan, pasobra nos tin nos tin temor ku si e hendenan ki dia esunnan ku ta sikiatra mester hasi nos grandinan algu. I banda di esei nos tin dos vèlt, nos tin un di streetwise i nos tin un di tènis. Esei ta nos punto ku nos no ta kontento ku nan benida akinan di e bario, pasobra tin hopi mucha i nos no ta bai tin trankilidat. Esei ta esei ta nos preokupashon den e bario. Ken ta doño di e kas ki i kon a bin na e idea pa kis e kas ki? Awel, e doño di e kas ta meneer Bruno Rasmijn. Anto tabatin un señora ku tabata wak pele pa diesinku aña. Pero e señora a kansa di e situashon ku e yunan i a hib'ele na e Fundashon Betel. Un meneer ku tin Alzheimer. Anto e tristo ta ku e tabata un shon di hende. E tabata un bon bisiña. Anto pa nan ta hasi esei ku nele awe tine memei di adikto i hendenan ku mester ayudo sikiatriko. En bes e yu a koi e tata hinkele den un lugá di hende grandi, e ta lag'ele memei di nan i ofresé nan e kas pa bin ki nan. Pasobra riba riba bintikuater ora nos a nos a wak ku e señora ta pidi ayudo pasobra e tin ku sali di kaminda ke ta. Pasobra nan a bende e kas. Korekto. Nos tin kasi pa kuarenta aña kaba e pista di Streetwise. Nos ta train muchanan di tres aña, ya tin ku ta te ku 30 aña di edat, pero mas tantu muchanan chikitu nos ta train. Anto ya, pa 40 aña kaba. Riba e kaminda dilanti ku bo sa bini nan di Santo, hopi bia ta nan ta warm up, ta stretch ku tur e kone. Anto ya, e ta un tiki difísil pa bo tin e muchanan chikitu di tres, kuater aña ta kore nan, anto bo tin tòg hendenan ku ku problemanan, ke eseinan meimei di nan. Dus ya ta difísil pa haña mucha pa kaba pa hasi deporte, anto awor ku e mayornan wak ku tin ban pone asina un kas asina aki ku ku hendenan ku ku problema, ménos nan lo ke trese nan yu pa hasi deporte pa èinkelijk kita nan fe riba kaminda. Dus esei ta eigenlijk e e e issuenan ku nos tin. Dus e no ta e no ta korekto kiko ta hasi. Mi ta eens, mi ta kontento ku nan ke purba yuda e hendenan, pero mi ta haña ku nan mester wak promé na unda nan ta bai pone e hendenan. Dus no yega benta nan unda ku ta. No a papia ku yun bisiña, ta riba riba a bin tende e koki, anto ku nos a tòg lanta kuminsá, ey, kon nos por para e koki? Paso yun hende no a bisa nos nada. Dus ta yega, si nos no a tende riba riba, e koki lo a start komo un sorpresa pa nos. Dus, ya, esei ta eigenlijk e issuenan ku nos tin, ku ku nos ta haña ku no por sigui. E bisiñanan tur nos ta traha un bezwaarschrift pa nos hiba pa ministernan. Anto nos tin firma di tur e bisiñanan. Nos ta bezig ku un karta tambe ku ta bin di parti di fundashon di Streetwise. Ta bin un karta tambe di parti di e fundashon di tènis Arupro. Anto ku tur e mayornan lo bai firma tambe riba lokual kaba e bisiñanan a firma. Ami ta doño di Arupro Tènis unda nos tin aktual entre 125 ku 150 mucha ta train. Mi tin 80 òf 90% ta mucha chikitu entre 3 ku 8 òf 10 aña. Nos tabata tin kaba situashonnan ku personanan ku adikshon, ku e tipo di kosnan aki, ku danki Dios por fin esei a kaba pa hopi tempu. Streetwise a sera tur e lugá, anto el a bira mihó. Mi ta pensa si nos pensa awor aki un rato promé bo ta bai hinka 15 pa 20 hende den dos kamber i un baño. Pa kuminsá, derecho humano e ta wòrdu, esei no por wòrdu aseptá. I despues di esei bo ta hinka nan den un bario pa konveniensia unda ku bo tin sports tur dos banda. Ke men bo no por haña kinan personanan ku problemanan mental òf di adikshon. Ora ku bo tin muchanan di 5, 6 aña ta koriendo aki tras. Mi ke men, si ora bo bira wak tur esaki, 10 meter for di kas. E ora bo bira wak, please, Streetwise ta kuminsá aki ku 1 meter, despues esaki ta suposito un kaminda di e kas. E ora, esei mi ta kere ta difísil, mi ta komprondé e urgensia di señora pasobra parse ku nan a bende kas unda tabata, anto mester sali, el a e salida aki, pero ta difísil pa pone asina aki, pero nos lo bai hasi den bario tur loke ta den nos poder pa esaki no sosodé.